Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, aqcawq yawdoer janrlar khawf, nuima nanqyuni taq-awr nae, yawmuiq jeq janrkhof mrkhof naeq-eu garkawv mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nuima nanqyuni ghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq lavtanq lavnar lar ngae, yawdoer jeq maqjanr khof-aer, yawmuiq jeq janrnaeq mrnaeq-eu mae. Aqdui dzawgeuf duq uqdzan pyeuf-eu Sanqpaq Yeqsur-aq, aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq-aer janrlar gar khawf, yaeqbawq-aer maqjanr khof maqmr khof ni yawmuiq jeq mrnaeq-eu mae. Aqcawq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr yaeqbawq saerlu-aer maqngaeq maqaer khofnaeq haw-aq. Aqyawf yadaq yakamq luf ngae khawf, aqcawq-anr maq lavguv-a. Yawtsaq yawdawr dawr-aer yarkhaq dar-eu Sanqpaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer aqyawf-euq ghawrmawr anaeq taq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur aqcawq nae nyaef-awr yaeqbawq saerlu-aer ngaeqnaeq aernaeq janrnaeq-eu khawf, aqyawf-anr teulof-aer ngaeqlar aerlar nga laer aqcawq-anr tiqjeq maqngaeq maqaer khof-aq. Aqyawf aqcawq-euq aqlaf-anr ur-eu gar dur-eu mae. Aqyawf tiqjeq maqjanr khofnaeq nya-eu mirnae maqngeur-a. Aqdui yawmuiq-aer sharnoeq hawsher. Aqyawf-anr yaeqbawq-aer janlar-eu deuq-anr janrkhof naeq mawf lawnmr-aq, mqtav ghaqkhaer-anr kur-awr, aqyawf-anr bi cawba le ni kurnya mrnya janrnya mae. Aerkhawf, aqyawf maqkur-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-anr bi cawba le ni maqkur-eu nga. Yawqha naf-iq aqcawq bijav-eu maqngeur-aer, aqyawf aqyawf naf-iq bijav-euq mae. Aqyawf aqcawq-anr pyaeq-awr, aqyawfmaf yamr-eu jeq bimr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr aqcawq yawdoer jeq janrlar gar yawdoer jeq janrkhof naeq nya-eu khawf, yawdoer jeq maqjanr khofnaeq ni yawmuiq jeq janrkhof naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 43, yawhuiq 5 yawnyir 43-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Nawmaf-anr muir-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Nawmaf-anr khaeqlar khavlar-eu tsawrhaq deuq-euq gharduq guiqlanq shar-awq. Aqcawq yawdoer jeq janrlar khawf, yawdoer jeq taqjanr khofnaeq. Aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca lar khawf, nawmaf taqjanr khofnaeq. Yawdoer jeq nawmaf-anr taqbi ghaqler. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Nawmaf ghaenya-eu lof-aer, tsawrhaq dawqtawvluf-anr tsaqler joeler ni daef laer, Jarlif heudeuv aqdui-anr maeqnaeq laf-euq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 17 hawr 21, yawhuiq 12 yawnyir 17 hawr 21-anr keuvni hawghae-iq sher. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq nawmaf-anr lavlaeq lavca lar nar, nawmaf taqjanr khofnaeq. Miqyaer nuima pae-awr janrkhof naeq-eu gharduq bijav-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Janrkhof naeq-eu jeq-aq, ngaq-euq garma. Ngar darnaeq ma laer boftaq-euq mae. Khoermirnae, nawmaf-anr muir-eu ghaq hawq maeq nar, bidzaq-awq. Ircuf maeq nar, bidawr-awq. Nawr khoerlof-aer jan nar, nawq-anr muirlar-eu tsawrhaq khoerdeuq-anr lavsaf duidui-eu mae. Nuima-anr saqdaef saqnar anr-awr yawdaef daef-eu le laer ngeur nar, aqyawf tu nae byovkhaf caev paq-aer shafdawr-ir duidui taef-a. Yawhaiq jeq nawmaf-anr taqbi ghaqlar. Yawmuiq jeq-anr ghoeghoe-aer yawhaiq jeq-anr ghaqler-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu lof-aer nawmaf noeqtaq-awq. Yawqha-euq nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mrluf ma laq? Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23, yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima-anr nae yoerdov le-eu mae. Teumirnae, nuima-anr dzoeqdzaq yawmuiq-aer mr-awq. Maqtsaq-eu dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awr, shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr kharmr kharshar-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Gar or gartav kuirtof maqciq anr-ir ni yawmuiq-aer yanr-awr can-awq. Tiqghaq nav, nawq-anr nuima paerlar paq-aer ghae-eu jeq janrnaeq laf ngae, nawr nuima maqpaerlar ni uvlanr nya ma laq? Nawr nawq-euq nuima bi paerlar nar, nawq-euq nuima khoer-aq, nawr uvlanr-eu uqmov maqngeur-eu, nawq-euq nuima lavpaer naeqlaf-eu ghaq-euq uqmov javluf-eu mae. Nawr nawq-euq nuima-anr aqsurghaq nae bi uvlanr luf-eu le? Aqcawq nae taqbi uvlanr. Yawqha-euq nuima-anr yawqha yawmuiq-aer uvlanr-awq. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-awq. Nuima yawkawr-aer maqpaer-eu-aq, ghaqkhav-eu navmaqtser muiqdzaeq-awr, meuq muiqlan ni-anr deuvghaq nya-eu navmaqtser, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu-aq muiqdzaeq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq-anr maqguv gar nae yawzeu baw-eu yasiq nya mae. Aqyawfmaf-anr taqguv. Maqguv ni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-awr sarkir kamq naeq-eu tsaq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf-anr yawzeu maqbaw-eu lof-aer ghae-eu jeq tiqjeq-iq maqbi dovlarni yamr-eu mae. Nuima huiq-awr janr ghae-eu yawqhar yawqha taqhuiq-awr, aqcawq-anr daefawv-awr khawteq khawdoer-eu nuima tiqpawf-iq maqya bi anr-a. Nawmaf noeqtmq luf-eu garkawv, aqcawq nawmaf-anr narhaq lar nar, aqjox-aer ya aer khofnaeq-eu laer yawmuiq-aer laeqhmq taq-awq. Aerkhawf, nuima nanqyuni ghae-awr yawzeu baw-eu lafkhoer aerkhof naeq-awq. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer jawrgar ghofkhof lar ngae, aqdui taef-aer maqngeur-eu, mq khoertav khawf laqkhaq caer duidui-eu mae. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya, iqbax noeqpov maqloq-eu yawtsaq yawdawr tsawrhaq 99 ghaq baqdanae, mq khoertav laqkhaq caer-eu navmaqtser, iqbaxzaq tiq ghaq iqbax noeqpov noeqpar-awr Yeqsur-anr janlar nar, mq khoertav laqkhaq caer dzaeq mae. Mirtsaq khoertav nae tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer jawr paw sheuqkhof laf ngae, laqkhaq caer lar-eu lof-aer huiqdzaeq-eu laqkhaq caer-eu jeq tiqjeq maqjav-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu heujeq-anr mawrmawf nar, puqle mawrle-eu tsawrhaq-anr maqguv ni, yawzeu baw-eu lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yamaeq-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu heu-aq, hawqsar saryaq tiq ghaq, hawqsar saryaq yawqghaq yawq-anr hawq aqgar yasar ta laer maeqnaeq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, nuima maqhuiq ni nuinanq nuiyu taq-awr, aqcawq-anr yawzeu baw-eu lafkhoer yamaeq naeq-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 10 yawnyir 16, yawhuiq 10 yawnyir 16 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr khaqyaer yaermaf-euq canq-anr yawr pyaeq ur ghae-eu lof-aer khaerghae ma. Khoermirnae, nawmaf arlawr lof-aer yaqsiq tsawrganr anr-awr, khaqkhoeq lof-aer aqcawq-anr maqcoeq maqciv ni jawr-awq laer aernaeq-eu mae. Dawqdaq yawhuiq 11 yawnyir 30, yawhuiq 11 yawnyir 30 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr jeq-euq arsiq-aq, daef-eu saflar arbawr pyeuf-awr, saflar-anr sheuqkhof nya-eu ghaq-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu daefzir-aq, aqdui yawdaef daefluf-eu yawqha-euq zir lafkhoer javluf-eu garkawv ghawqmya jeq yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu mirnae javluf-eu mae. Aqjeq mirnae javluf nga laer aernar, jaqnyawq dawrjaw taq-eu jeq-anr maqghaqler nya-aer, maqbyaer dzae nya-eu mirnae garkawv taef-aer javluf mae. Heudeuq baqdanae jav mae. Tiq tiqjeq-aq, yakhawq dawrjaw taq-euq maqdar nya-eu mirnae mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, pyur maqjeq hmq nya. Smr jeq tiqjeq-aq, jawflaf ni ghae-eu jeq mrmr-aer daef-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr maqdar dzae nya-eu. Ngaq jeq tiqjeq, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr ni, maqmr paq-aer ghae-eu jeq-anr mrmr-aer daef-eu mirnae, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqghaqler-eu mirnae garkawv javluf mae. Tiq, ngar aqjeq mirnae yakhawf maqdar nya-eu nya. Nyiq, ngar aqjeq ghae-eu pyur maqjeq hmq taq nya-eu nya. Smr, ngar aqjeq mirnae maqmuiq maqjaq-eu jawflaf ni ghae-eu jeq taef-aer mrmr-aer daefluf-eu nya heu. Oeq, ngar aqjeq mirnae jaqnyawq dawrnyawq-eu jeq-anr maqdar dzae nya-eu nya. Ngaq, ngar aqjeq mirnae mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr maqmr-aer, maqmr paq-aer ghae-eu jeq-anr taef-aer mrmr-aer daefluf-eu nya heu laer, yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq maqmr nyani, yawqha-euq nuikhanr nuinoeq nuima-anr maqghaqler nyani daefluf-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq daefzir lafkhoer heulof-aer ghae-eu jeq javluf-eu heu-aq, yawqha-euq nuikhanr-anr yawqha maqghaqler nya-eu mirnae, khavbaev taef-aer javluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khawf teulof-aer yawqha-euq daefzir-anr dzoeqdzaq yawmuiq paq-aer maqmr nyani saqluf te laq. Tov-aer ngeur le laer ngeur-eu nar, noeqpov noeqpar-awq. Nawq-euq gharduq aryamq maqjir ngaq siq tawr. Nawr yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni saqluf-eu ngeur-eu nar, nawq-euq daefzir meuq-eu lanr yawpyav yawsav-aer jav-eu meuq-anr dur-awr, aqsurghaq khawf deughaq lar nya-eu meuq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, meuq-eu lanr yawpyav-aer jav-eu meuq-anr dur mae laer aer-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu tsawrhaq, nuima zifdan ni ghae-awr, laqkhaq caer caer-aer daefnya-eu mae. Meuq-eu lanr gorca ni gawqgor taq-awr, aqcawq yaeqbawq-aer maqdeuv ghaq lar nya-eu meuq-anr dur-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq, yawqha nae arpyar daqtaq-eu lof-aer mrpyeuf nya-awr, daefzir arsaq yawmuiq-aer shaqnya-eu mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, gardanr coeq-eu jeq hawr-eu poeq-eu lawq-eu jeq ghawqmya jeq maqmr dovlaf nya. Aerkhawf, yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya-eu tsawrhaq gardanr coeq-awr guiqlanq pyeuf-eu gardeuq ghawqmya jeq mrpyeuf sharpyeuf dovlaf nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aryaer uqdzanq yani nir gha-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, yawqha-euq nuima-anr zifdan ni nyaeftaeq taq-awr, laejae laejae-aer yajanr jaw yamr jaw jaw-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf nyoeq-ir kov-ir nya-eu aryaer uqdzanq yani teunavni laejae-eu nar, aqduimaf Miqyaer-euq zaqdeuq ngar dzaeq maqnyoeq maqkov-ir nya-eu aryaer uqdzanq yanya ni arnavni laejae paq-aer ghae-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ngar Kalizaq-euq gharduq yawqha-euq nuima-anr ghaqler khawf geufnya, maqghaqler khawf geufnya ma laer-aq, maqngeur-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Kalizaq yawqha-euq nuima-anr yaghaqler nya mae. Yawqhar yawqha maqghaqler-eu tsawrhaq tiqjeq-anr-iq tiqghaq-anr-iq maqghaqler nya-a siq laer aertaq-euq dawq heudawq-aq, tsaq duidui mae. Yorhaq yawhuiq 8 yawnyir 34, yawhuiq 8 yawnyir 34 lafkhoer hawsher. Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar nawmaf-anr aqdirma-aer aernaeq nya. Iqbax kharmr-eu tsawrhaq dawqtawvluf, iqbax-euq zaqkhav mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer haw ngae, shaqsoq laer kur-eu ghaq mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-anr nae-aq, ghaqkhav dzaeq dzaeq-eu tiq ghaq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-aer, aqbur baqdanae ghaq baq-ir-awr, aqbur-euq zaqkhav pyeuf-ir-awr, aqyawf-euq daefzir aqbur baqdanae aqcawq nae khaeq-eu khav-eu gar yadaq-awr, arsaq saq ngae myavbaef lavbaef-awr, marbyawf baw-ir-awr, zir yajir-euq mae. Teumirnae ghaq-anr khawf, yawqha-euq nuima-anr yawqha maqghaqler nar, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya-eu byacaevni mawrlar-euq mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq heulof-aer dur mae. Aqkaq-euq dawqdaq heulof-aer jav mae. Byawqgar gaq, shaqgar daq laer aertaq-euq lof-aer dur-eu mae. Byawqgar lurgha caergha gar gaq-eu tsawrhaq deuq-aq, shaqgar yadaq mae. Shaqsoq arnavni ghaqkhav-eu khawf, aqbur-euq maershuir-anr maqghaqler-aer, aqyawf-euq ghaq cawv-ir-awr shirgar yakeuv-euq mae. Yawqha-euq nuima-anr maqghaqler-eu tsawrhaq, arsaq saqlar ngae, yawqha bifmawf-eu myavmaqtser yabif-awr, yawqha smqmawf-eu myavmaqtser yasmq-eu uqtaf, yawqha daqmawf-eu myavmaqtser yadaq-awr, yawqha shaqmawf-eu myanavmaqtser yashaq-eu mae. Nawr aqdir yawqha-euq nuima-anr ghaqler mawf mir-a laq? Ghaqler nyani laejae-awq. Uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqcawq yawdoer janrlar khawf, nuima nanqyuni taq-awr, yawmuiq jeq yarkhof naeq-eu garkawv mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur bilar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeqlar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma. Maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmq naeqlar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-euq guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqhu paw ngaq daefzir-anr sheuqghae lar. Ngaq saflar nawq lafkhoer navma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer Aqdui-euq saflar lafkhoer nae yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr nae ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Nawq-anr tae